Quand la jeune reine de Saba vint de sa terre lointaine pour interroger Salomon le roi des rois, l'interroger, le voir, et connaître la sagesse du roi que l'on disait si haute et si profonde, profonde plus que la nuit des mers et plus haute que la cime et la neige du jour. Sagesse comme jamais il y en avait eu dans ce monde. Quand Balkis vint l'interroger, alors Salomon lui sourit et se souvint. Il se souvint de son enfance et de son père David, le roi David. Et voici ce qu'il raconta sous les grands arbres du jardin, sous les arcades blanches et vertes du palais, au bord du ruisseau bavard, bavard et timide entre les herbes, les roseaux, suivant le fil de sa mémoire et se mirant au miroir de son cœur. Voici tout ce qu'il raconta, fidèlement à la reine, la jeune reine de Saba, qui buvait ses paroles. Shinnaich kehedera ketsuvot, she'alu min ha'aratza, she'kulam matimot, ve'shakulan bahem. כחוט השני שפתות העיר ומתברך נווה כפל הרימון רקתך מבעד לצמתך Souvent mon père me racontait des histoires. Parfois il les puisait au plus profond des âges, parfois il inventait comme on devine. Je devinais avec lui. Un jour que le jardin pliait sous le vent et la pluie soudaine, éclair, orage qui se rapproche, il me raconta le déluge et l'arche de Noé qui fut notre berceau. De grands nuages noirs et mauves, couleur de grappe dans la vigne, roulaient comme des fûts, comme des rocs au-dessus des tonnelles et des arbres, grande caravane chargée de lourds ballots sur les pistes du ciel. Nous étions à l'abri d'un porche de pierre, sous la voûte d'un escalier. Moi contre mon père, son bras si fort entourant mes épaules. Et j'entendais sa voix naître dans sa poitrine pour me dire comment creva le ciel et croula sur les hommes jadis, et comment seul Noé fut épargné, et sa famille, quand vint le temps de l'impatience de Dieu.
je voyais la pluie qui fustigeait les feuilles, éparpillait les roses, creusait dans les allées des rides et des ruisseaux. Toute une bataille d'éclairs blessait le ciel au-dessus du jardin. Fracas de boucliers heurtés dans les nuages. Mon père parlait dans les décombres de l'orage. Je me croyais assis au fond des mers, j'attendais l'arc-en-ciel. Et tout le temps que dura l'orage et que tomba l'averse, mon père me raconta le déluge. Les outres et les citernes du ciel débondaient, les ruisseaux se faisant rivières, et les rivières fleuves et mers immenses. Il me montra les mers comme une armée qui se rassemble et monte à l'assaut des villes les plus hautes, coiffant d'une dernière vague, d'un remous, la dernière coupole et la plus haute flèche. Il me montra la détresse des hommes dans le filet des eaux et le tourment des vents, l'écroulement des pluies monstrueuses, et leurs charrettes, leurs armoires, leurs toits, emportés, engloutis. Au loin, la barque de Noé s'éloignait dans le noir de la fin du monde. Alors, dans le jardin, une colombe sur l'olivier ruisselant de pluie se posa. Je vis l'arc-en-ciel espérer joindre la plaine à la montagne, et sous cette voûte nouvelle, mon père me raconta la procession de tous les passagers de l'arche vers la terre humide. J'entendis le bruit léger des ruisseaux et des sources, et je vis la famille de Noé, toute vêtue de blanc, s'avancer parmi l'herbe verte des prairies. Un tonnerre d'oiseaux s'empressa vers les feuilles et les branches des forêts. Le jardin s'égouttait doucement, et mon père ne me dit plus rien. Mais la nuit, je rêvais que j'étais dans l'arche. J'étais l'un des petits garçons de Noé. Tout le monde dormait dans la salle commune, bien au chaud. Je me levai, je descendis l'escalier sans bruit, et seul m'aventurai pour la première fois dans le mystère de l'arche. Comment pouvais-je y voir un peu dans la nuit close, quand mon père Noé avait sur nous fermé la trappe? Toute l'arche était devenue cave, sans un ray de lumière. Pourtant, je la voyais dans la pénombre. J'ai monté et descendu beaucoup d'escaliers, d'échelles. Comment l'arche, si petite au dehors, pouvait-elle être au-dedans si vaste et si profonde? Magasins et greniers s'empilaient comme des boîtes avec d'étroits passages. Et je passais parmi les animaux. J'étais comme dans un livre d'images, et c'était le livre entier de la création dans lequel j'allais et venais, je descendais et je montais, perdu, comme on se perd dans une ville inconnue. Mais nous étions en mer. Là-haut, sous la lampe balancée, la famille dormait. J'étais le plus jeune enfant de l'arche et le seul éveillé. Je mis l'oreille à la cloison de bois comme on le fait au coquillage pour entendre la mer. Et j'entendis la mer
lécher et mordre la coque, notre asile. Battre et remuer, grand fauve aveugle et sourd, poulpe, pieuvre, dragon, dragon, verdâtre et gris, dragon, d'écume et d'émeraude, bête énorme, méduse. J'entendais à travers le bois fragile de la coque la mer haletante et furieuse du déluge. Mais tous dormaient dans la grâce de Dieu. Et soudain j'entendis les bêtes. Je les entendis parler. Elles parlaient, et je comprenais leurs paroles. Elles se parlaient l'une à l'autre, et certaines parlaient seules, rêvant à haute voix. Que disaient-elles? Elles se plaignaient de la longueur du voyage, et de ce balancement, et de ces secousses qui n'en finissaient pas. Elles étaient lasses de cette pluie interminable sur le toit. Elles s'inquiétaient. Arriverait-elle jamais à bon port? Quelle idée pour des bêtes sauvages de prendre ce bateau! Elles ne se souvenaient plus guère de ce qui les avait poussées. Elles s'inquiétaient. Qu'arriverait-il si l'on manquait à la fin de nourriture et de fourrage, de graines pour tout le monde? Elles s'étonnaient d'être ensemble sans se montrer les dents. On aurait dit le temps revenu de l'Éden et du premier jardin. L'agneau dormant blotti dans les bras du lion, la vipère jouant avec le rossignol. Mais elle ne regrettait pas seulement le temps du premier temps, la matinée du monde. Elle soupirait après la terre, comme je les comprenais. Il leur manquait terriblement l'odeur des forêts, des prairies et des sables. Il leur manquait les feuilles et le vent, la neige, et les brûlures de l'été. Il leur manquait le goût d'une touffe de menthe, un parfum de jonquille au bord du ruisseau, le craquement des branches dans l'hiver, et le chuchotement des feuilles que l'on foule aux jours dorés et rouges de l'automne. Il leur manquait la veillée des étoiles, et puis le rose du matin qui n'est d'abord qu'un fil à l'horizon. Et le loriot disait à la girafe: que faisons-nous dans cette caisse? Que faisons-nous dans ce coffre? Qu'avons-nous fait au bon Dieu, je vous le demande, pour mériter un sort pareil? Patience, patience encore, répondait la colombe. Mais le corbeau haussait les épaules sans rien dire. Et je le comprenais aussi. Tout en rêvant, je me disais: je dors, je rêve. Et c'est en rêve que j'entends la fourmi parler à la cigale et le renard à la colombe. Le jour entra dans l'arche parmi les lames des volets. J'entendis les bruits de la terre autour de la maison, dans la cour, dans les champs, sur la route. Je m'éveille. Le déluge a cessé. Toute la mer a regagné ses rives. Le déluge est replié comme une nappe, et le ciel est bleu étendu comme le linge sur le fil quand il sèche et ondule au vent. Je descends dans le jardin. Oh, surprise!
Une coccinelle saluait une sauterelle sous un brin d'herbe. Un puceron disait à une chenille de passer au large. Un papillon parlait et riait tout seul. Deux tourterelles bavardaient de tout et de rien. Je saisissais les plus fines allusions. Je reconnus le patois de la taupe qui croyait parler à couvert. Pas une syllabe du jardin ne m'était étrangère. Tout le jardin m'assourdissait de confidences. Balkis rêve à l'arche de Noé aux animaux qui s'y blottissent. Elle écoute leurs paroles sous l'arc-en-ciel, tandis qu'ils s'envolent ou descendent vers le monde nouveau. Elle cherche à deviner dans l'ombre de l'arbre et l'herbe sous la feuille de rhubarbe les compliments qu'ils échangent. Pourquoi n'entendons-nous plus ce qu'ils se disent ? Pourquoi n'entendons-nous plus ce qu'ils se disent ? Et Salomon se souvient de la main si forte qui tenait son épaule sous la pluie du jardin, sous la pluie du déluge. Et cette main avait lancé la pierre lisse et blanche qui tua Goliath, le Philistin, le géant. Il se souvient. Hine mitato sheli shlomo shishim giborim saviv la mi gibore Israël. L'armée des Philistins et la nôtre sont face à face. Là-bas, des tentes noires. Ici, des tentes blanches. Et au milieu, mais vide, la tente rouge de Saül. Saül, roi d'Israël, est malade, l'esprit dans les ténèbres, et demeure loin de la bataille dans son palais qui résonne comme une conque dans le vent, une conque suspendue aux branches d'un arbre. Quel vent mauvais souffle dans la tête creuse de Saül. Il voit sur les murs du palais des foules de fantômes, casqués, armés, qu'il combat seul. Et le matin, montre aux serviteurs les murs frappés de coups. Et les pierres, ou les tapisseries, tachées du sang du roi.
Aux serviteurs, aux femmes, Saül raconte le combat de sa nuit, et la déroute et la défaite, 1000 drapeaux saisis des armées philistines. Et ce n'était que le jeu des ombres de la lune sur le mur, ou ce n'était que le cauchemar de Saül, roi d'Israël. Quelle faute a-t-il donc commise l'aimé de Dieu, l'élu, pour n'être plus dans la salle du trône, sur son lit couleur de suaire, qu'une bête pantelante, un enfant malheureux? Le premier roi d'Israël n'est plus qu'un démon, comme on en voit sur les chemins, jeter des pierres et rire à ceux qui passent. Là-bas, les Philistins, sous leur tente noire, attendent le jour de nous envahir. Ils entreront dans le palais comme dans une cabane dont ils briseraient les planches. Ils trouveront le roi tremblant dans un recoin de cave. Ils le cloueront à une porte après l'avoir souillé. كلام آخوزه هلف ملومده ملحما هیچ حربو حال یرخو میپاحد باللون. En ce temps-là, mon père était berger. En ce temps-là, David était berger. Il gardait les moutons de Jessé, son père, dans les garrigues, sur les hauteurs de Bethléem. Il gardait les moutons et gardait les étoiles. Il gardait les moutons comme un troupeau d'étoiles. Et la clochette de chaque bête avait pour lui couleur distincte, comme en ont les étoiles. L'une plus bleue, l'autre plus dorée, et la lointaine là-bas, là-haut, presque verte, une émeraude. Il gravait sur son bâton l'histoire encore brève de sa vie. Il pensait que jusqu'au bout le bois répéterait les étés et les neiges. Une brebis perdue et retrouvée, l'assaut d'un loup à la tombée du jour, les loups ne lui faisaient pas peur, et ni même les ours. Il portait avec lui ce bâton et sa fronde. Pas un berger de Judée ne lançait la pierre plus loin et plus juste que lui.
David, toujours la fronde à portée de la main. Entre l'aurore et la lune, des nuits passaient les jours, comme un troupeau tranquille. David aimait cette montagne et cette solitude. L'odeur du thym, l'odeur de l'herbe. La guerre était lointaine. David était trop jeune pour y être soldat. Le roi s'interrompit un instant, puis il reprit. Mon grand-père faisait lui-même le pain de la famille. Il en pétrissait la pâte, il en surveillait le gonflement sous le linge, il allumait le feu, il plaçait les pains dans le four, leur maison basse et voûtée, et il fermait sur eux la porte comme sur un trésor. Il veillait dans la nuit le feu. Il veillait, lisant, priant, songeant, mêlant aux flammes, à leur travail, à leur splendeur, sa prière, pour nous tous, et pour Israël qui est le pain de Dieu. Ô Jessé, toujours un peu blanchi de farine dans ta maison de Bethléem. Ô mon grand-père dont chacun disait, cet homme est bon comme le pain. Ô boulanger, ô roi de ton fournil et de la table, où le passant prend place comme s'il était de la famille. Il est de la famille humaine. Ô Jessé, donne-moi d'être roi, comme tu le fus dans ta maison. Il ne rompait le pain qu'après l'avoir béni d'une parole simple. Il rendait grâce à Dieu pour cette nourriture. Il rappelait la mémoire de Bose, son aïeul, car c'est du champ de Bose que venait l'épi dont Jessé faisait le sang et la vie de notre famille. Mais je te dirai, Balkis, l'histoire de Bose et de Ruth l'étrangère, une autre fois. Je veux te parler de David, mon père. Dans sa solitude, ce n'était pas seulement la lune mince ou ronde qui disait au berger le mois et la semaine, le troupeau des jours, mais le pain. Chaque semaine ou chaque mois, Jessé montait vers David et lui apportait sa provision de pain. On l'entourait d'un linge, mais il séchait peu à peu. Quand il ne restait plus qu'un quignon sec et dur, David, longuement, le laissait fondre dans sa bouche. Alors il entendait au matin
le pas de l'âne dans les pierres sur le sentier qui monte, et la voix de son père qui le hélait. David, David, David. Es-tu là? As-tu faim? Voici le pain. Voici ton père. Ce matin-là, l'âne est chargé de plus de pain que d'habitude. David, tu iras porter ce pain à tes 3 frères et qu'ils goûtent le goût de la maison dans leur vie de soldats. Tu leur diras comme il nous manque. Vivent-ils tous 3 encore? Ne sont-ils pas blessés? Ne leur dis pas que je m'inquiète, mais reviens vite me dire qu'ils sont sains et saufs. Emporte aussi ce panier de fromage. Tu l'offriras à leur chef. Et je t'en prie, n'approche pas trop des lignes philistines. Au pays de la guerre, demeure le moins longtemps possible. David se met en route. Et le troupeau? Il se gardera seul, avec le chien. David marche sur le dos des collines. Où est la guerre? Les arbres ne la connaissent pas. Feuillage tranquille, la lumière est ordinaire. Sous un ciel si bleu, un vent si léger, la guerre. Et soudain, dans la vallée du Térébinthe, il aperçoit les tentes des Philistins, les tentes d'Israël. Les 2 armées campent sur l'un et l'autre mont.
Un coup de vent subit lui jette à la face l'odeur, l'abominable odeur de Goliath. הנה מיטתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה, גיבורי ישראל. Il voit qui va et vient Goliath. Entre les camps, dans le lieu vide. Goliath, c'est un géant. C'est le héros des Philistins. David descend vers la guerre. Le jeune enfant chargé de pain descend vers ceux qui vont combattre et peut-être mourir. Il entend la clameur de Goliath, son rire. Goliath blasphème. Il injurie le camp d'Israël qui reste muet. Personne chez nous qui relève le défi. David traverse les lignes et l'enchevêtrement des tentes d'Israël. La voix d'ivrogne de Goliath roule sur Israël comme un orage, et son rire. Les Philistins frappent en cadence les tambours et les bronzes. On dirait déjà le pas d'une armée qui entre et saccage, mais qui serait assez fort, assez fou pour affronter ce colosse. Goliath est énorme autant qu'il pue. On le dirait vêtu d'éclairs. Et c'est l'éclat du soleil sur ses armes. Goliath marche, et son ombre jette sur les tentes blanches d'Israël un pan glacé de nuit. Goliath, c'est la mort d'Israël! הנה מיטתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה, גיבורי ישראל. Qui osera? Qui osera? Qui osera s'attaquer à moi? Qui ose faire un pas? Qui ose lever la main? Qui ose lever le bras? Depuis 40 jours, je vous provoque, je vous défie. Galeux, chien galeux d'Israël, la queue entre les jambes. Et vous tremblez. Vous reculez. Je vous le jure pourtant, et c'est promis. Si je tombe, si l'un d'entre vous me renverse et me tue, à l'instant, les Philistins, mes frères, sont vos esclaves. Mais si je gagne,
j'ai gagné Israël. Israël est à moi. J'en suis le roi. Qui osera? Qui osera? Qui ose? Moi! Il a posé le sac où sont les pains. Il tient encore son bâton. Il a franchi le trait qui marque la limite. Et le voici debout, et seul sur l'aire du combat, dans le feu de midi, presque nu, et à la main sa fronde. Il n'est vêtu que de lumière. Il n'est vêtu que de prière. Qui a poussé l'enfant à s'avancer comme un soldat vers le géant si lourdement armé? Est-ce colère et deuil de voir son pays profané? Est-ce pour que se taise cette bouche de blasphème? Quand un berger voit une brebis qu'emporte le torrent, il s'y jette pour la sauver. Et c'est ainsi que David s'est avancé vers Goliath, puisque personne avant lui ne s'est levé, et que personne sinon lui ne dira « Moi ». Goliath rit de plus belle et fait semblant de chercher dans l'herbe une fourmi. Toute l'armée d'Israël crie à l'enfant « Reviens! Reviens !» Goliath se penche. Son armure grince. Ses armes s'entrechoquent. La fronde de David a tournoyé. La pierre a sifflé dans le feu du jour. Elle a frappé Goliath au front. Et Goliath qui se penchait s'écroule. Et c'est fini. Goliath est mort! David prend l'épée qui traîne et tranche la tête horrible. Comme d'une barrique trouée le sang de Goliath coule et change la poussière en boue, en lit. David voit ses pieds nus, rougis de ce vin-là. הנה מיתתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל. Est-il vrai que la pierre de David a frappé à mort Goliath? Est-il vrai que ce coup l'a tué? L'ombre du geste aurait suffi. Le cœur seul
aurait suffi. Dieu attendait qu'un homme se lève. C'est le plus jeune et le plus faible qui s'est levé. Dieu attendait qu'un enfant soit son témoin, son défenseur. Il attendait qu'un enfant croie sans y penser à cette parole, à sa promesse. Si vous aviez en vous la foi, un grain de sénévé de foi, vous diriez à la montagne que voici de s'aller jeter dans la mer. La montagne vous obéirait. Et Salomon dans sa puissance, dans sa gloire, lui qui déplace les montagnes en commandant des foules et des files d'ouvriers, carriers, charretiers, charpentiers, maçons. Salomon contemple David, ce très jeune enfant, son père, debout dans la vallée du Térébinthe. Ce jeune roi qui ne sait pas qu'il est roi, ce jeune roi sur le seuil de son règne, et à ses pieds, la tête énorme de Goliath. Il a vaincu la mort. Il a ouvert pour nous les portes éternelles. Il s'est donné. Il s'est abandonné comme le flocon de laine au souffle du vent. Il fut la flûte où soufflait le souffle du berger du monde. Il fut la note de la harpe qui s'élève et se confond au silence. David a vaincu, comme on s'éveille. David. הפריון הסלו, המלך שלמה, מעצי הלבנון. חמודיו חסה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנו. ירושלים צהנה ורנה בנות ציון במלך שלמה בהתרה שהיתרה לו הימו ביום חתונה טוב יום שמחת ליבו. David est sorti hors du camp, comme hors de l'arche, la colombe. Et le déluge de la guerre s'est mis à refluer. Quand il s'est retourné vers ses frères, vers nous, un ange a mis dans la main de David un rameau d'olivier. Gloire, gloire tranquille à toi, David.
ton fils aura pour nom Salomon. Salomon, le Pacifique. Et David s'en vint aux pieds du roi Saül, s'incliner et lui tendre ce rameau, ce signe. Puis il s'en retourna chez son père, à Bethléem, garder le troupeau, dont pas une brebis ne s'était perdue. צאנה ורנה בנות ציון במלך שלמה בהתרה שהיתרה לו עמו ביום חתונה טוב יום שמחת ליבו. Emporte la harpe dans ton pays, Balkis. Je te la donne. Elle est à toi. Je n'ai pas de trésor plus précieux. Dans la pièce blanchie, dans la chambre secrète aux murs de chaux. Et c'est comme la bergerie où David rêvait au milieu des moutons jadis. Il n'y a rien que la harpe, posée sur un tapis. C'est une harpe simple, comme en fabriquent les bergers dans la montagne. Le bois en est à peine sculpté. Une figure d'ange, les ailes déployées, semble écouter la musique ou le silence. Et personne, depuis David, n'a touché ses cordes. Elle rayonnait dans le silence, seule, au milieu de la pièce blanche, de la salle cachée, au plus profond du palais. Et le silence était arpège, musique, un doux silence de pétales et de neige. Ils écoutèrent longtemps, résonnait ce silence, et il semblait qu'un arc-en-ciel joua sur la blancheur des voûtes. J'accepte cette harpe, ton trésor et ton cœur.
Je l'emporterai demain. Tu la donneras au premier de tes fils. Il posera les mains sur les cordes et la harpe chantera. Mais à toi, Salomon, que donnerai-je? Le long regret de toi, Balkis. Je te donne le chant. Le chant? J'ai écrit beaucoup de livres. Ils sont pleins de sages préceptes. Ils sont lourds de savoir. Certains sont noirs comme la nuit, amers. Ils disent le cœur humain dans ses abîmes. J'ai ciselé les proverbes. J'aurais aimé raconter des histoires comme celles qu'on écoute au marché, des heures sous le soleil et jusqu'à ce que la nuit vienne. J'aurais aimé chanter. De tous les dons que Dieu fit à mon père, le don de poésie, je ne l'ai pas reçu. Mais la sagesse, mais le savoir et la puissance. Hélas, jamais je n'ai posé les mains sur la harpe. Je ne sais pas chanter. Mes doigts sont gourds sur les cordes. J'ai tout reçu, sauf le don du poème. Je te donne le chant. Je te le donne, Salomon. Je te donne le chant, roi trop sage, et l'ivresse du chant. Quand je serai loin, là-bas, dans mon royaume de façades peintes et de murailles de roses, puisqu'il faut bien que j'y retourne, je l'ai promis. Quand je serai bien loin de toi une certaine nuit, le chant te naîtra au cœur. Il t'éveillera, et comme tu seras surpris, tu descendras dans ton jardin baigné de lune, pieds nus, ivre, sans avoir bu. Dans ma nuit lointaine, j'écouterai ton poème, et je le reconnaîtrai. Je poserai la main sur le bois de la harpe, rien de plus, je ne toucherai pas les cordes. Mais la musique s'élèvera d'elle-même. Tu l'entendras, Salomon, tu l'entendras, et tu seras étonné. D'où vient ce chant de harpe? Cette plainte de rossignol? Cette pluie sur l'eau couleur de lune? Est-ce une harpe de songe? Et bientôt la harpe te guidera. Tes paroles suivront la musique. Tu sauras ce que tu ignores. Regarde les étoiles. Elles t'écoutent. Le ciel frémit de joie. Tu chantes et la harpe joue. C'est toi que je chante, Balkis.
petite reine, et la douceur de ta lèvre et de ta joue. שמייך כדרך כצובות שעלו מן הרצה שכולם מתאימות ושכולן בהם כחוט השני שפתות העיר ומתברך נווה כפלע הרימון רקתך מבעד לצמתך כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות אלף המגן תלוי עליו כל שלטי הגיבורים שמש הרייך כשני עופרים תאומת סביה הרועים בשושנים Le lendemain, Balkis emporta la harpe dans son royaume de Saba. Bien des années passèrent sous le ciel, mais Balkis n'oublia aucune des paroles de Salomon. Elle les garda toutes dans le trésor de son cœur où elles grandirent. Qui les aurait connus si elle les avait confiés à ceux qui vont chantant sur les routes? Hiti milevanan kala, hiti milevanan, tavo ita shuri, merash hamana. مراش سنير وحرمان میمعنات هرایات مهررين مریم Elle médita longtemps l'enseignement de Salomon. Elle devint une grande reine, sage autant que belle. Et des années plus tard, peut-être des siècles, les enfants des enfants de ces enfants virent une étoile qui leur parlait. Hâtez-vous, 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 mettez-vous en marche. Ils obéirent à l'étoile comme on écoute un ange. Dans la nuit même, ils firent leurs bagages. Ils chargèrent les chameaux et les dromadaires de la caravane, et les éléphants gris et blancs de coffres et de ballots précieux. Pour qui c'est donc qui valait un royaume? Ils apportaient pour lui la myrrhe, l'or et l'encens. Ils se disaient: nous nous prosternerons aux pieds du plus grand roi du monde, et nos trésors ne seront pour lui qu'un peu d'écume sur la mer. Ils imaginaient un roi
dont il n'oserait pas regarder le visage, entendre la parole et la voix. Ils allaient sans le savoir à Bethléem, là où David, le père de Salomon, avait gardé les moutons jadis. Reconnurent-ils les collines où Balkis avait couru parmi la vent des serpolets? Ils allaient vers Bethléem, ils allaient sans le savoir, vers celui qui dirait un jour devant le temple ou parmi les champs de Galilée au bord d'un lac bleu comme le temps passé. Regardez le lys des champs. Il ne file ni ne tisse. En vérité, pourtant, je vous le dis, jamais dans toute sa gloire, Salomon ne fut plus beau que le lys des champs. Regardez le lys des champs. אני הבצלת, השרה, שושנת העמקים. כשושנה בין החכים, כן רעייתי בין הבנות. כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצי לוחי מעתי וישבתי, ופי ריומה תקלחיקי. הביא אני אל בית היין ודגלו עלי,